sa tuya man na paboritong paraan tabay sa programang Bicol Target. Nagpapaabot na naman kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad sin familia. Kasabay ang paglaom nagabos kita na sa ligtas na sitwasyon sa tao kaining pandemya. Padagos kitang manarig sa amang Diyos asin makimaherak na matapos na ang magkaburulong na ining mga nagka-COVID asin kita po na pinagbibiyayaan nin karahayan ning salud. Padagos kitang protehiran asin magamit ay nisusog sa kamautan kan kagurangnan. May pinagtitimo-timo lamang buda pinagbimeryendahan. Fiesta official bagangunyan. Igwa daw ning makapag kuan lamang diyon makaturol barang ni man lamang sendo diyan date man lamang na panghapin. Langya kanya minapon ka pa sa nakang programa mga bubulita ka magsusulisit ka pa. Well, kung nagbimeryenda tabi ka mo, it's good for you, tawi man kami. Or kung naghanda na gayon din pamanggihan, nagprepare na tayo ng pamilya. Patapos na sa indong long weekend. Pero sa Petsa 2, sa September 2, Fiesta official na naman digdi Salbay. Babasugon mimang kamo nin manlain-lain na informasyon sa laog nin poko mas emeno sarong oras. Bicol Target. Katuwang tadyan sa luwas na mga miyembros kan news team sa 1st District kumpadreng Jomar, sa 2nd District Padingal, 3rd District kumpareng Jim. Katuwang siyempre si Ans Galero, si Renz Luna, Buda si Luwens na Barcena. Siyempre sa Manibelaan sa muya pong piloto, si Henry Deboy Mata ang yaon dyan. Technical control ang kapartner ko, the man from Poland. June Napolis. Newsroom pag-araw kaning oras si News Director Edwin Peralta. Ang padagos pong nagpapalagatak kan sa iyang makinilya. Nagsusumada kan mga pangyari na darakula pong pangyari lado nasyonal, Buda international, siyempre lokal. Gamitan sa iyang so kabady niya ever since pirang tao na talagang malalaoman niya, nalalaoman ni News Direct. Gulpi na June ang uminagi niya na istorya kan Republika kan Pilipinas. Ano June? Sa makinilya ngayon ni News Director Edwin Peralta. Both significant and insignificant. Yung magana yun. Mga importanteng pangyayari po sa Pilipinas, both significant and insignificant. Ayusun ko daw yung collar ko. Nahiling man kita sa television baga. Yeah. Sige po, dyan sa newsroom. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa IT ang yaon ko niyan si Richard. Tama ba? Kupon sa indong kasarabay-sabay. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon! Ligaspi, yaon siguro mga paradangog ta. Albay District sa Kudaraga, pati na po sa bilog na probinsya man kan Albay. Pagtaranan niya itong lugar ay sa Bicol, sa kunsuna abot kan puwersa kan radyo, AM band sa luwas kan Region 5, maray na hapon. Siyempre, malinaw, clear na clear in full digital sound and the video. Nahihiling po kita netwide, worldwide sa DCGB News Online. Yan, nasa mo pong official Facebook page and siyempre sa YouTube ha. Ray na po, tabi. Gunman pading out, June. Ikaw piglalao, mahiling gida sa kinaban. Sumaryo sa'yo na pangyari. Yun, ay na isawunta na ini, June.
Kaya ito, sa radyo sa boses sa nakita yun na din. Ngunyan kan, unin nang nag-abanti na ang kinaabanin. Jesus Maria Joseph. Hiling kita sa cellphone, udah sa telebisyon, inay ko po. Ay. Paki-share na sa natabi yan na broadcast mi sa DCGB News Online sa Facebook. Tangading dakol po kitang mapaabutan nin mga istorya. Ha? Pati sa YouTube, maray na hapon. Ang sa kong number, kung mga Globe subscribers kamo, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Yan. Sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Diretso tadaw ang bungkaras na kan mga istorya. Kumpadreng Al, marhay na hapon. Go ahead. Yes, marhay na hapon. Kami bali, medyo nag-uran-uran na hindi sa southern area kan Legazpi. Iyon na. Oo. Taga naman. Yan. Teka. Dai pa digdi nagpapahit. Hindi nagpapahit na. Anyway, bali, kabos na sityo, digdi sa mga hararayong barangay kan Legazpi, nanong mabugtakan din mga water system hindi rong sityos kan Ako Bicol. Yan ang informasyon ni Congressman Pidong Garbin Jr. base sa saintang plano ni Congressman Saldico na nagpahayag niya sa sarong pagtiripon na nagpupulong-pulong na balik, nagpupuo na magpulong-pulong, mag-oron-oron at mga leaders na posibleng makasurog ni Congressman Garbin sa iyang plano sa mga masunod na aldaw. Dahil ka na mamatian ang pangaipo at mga barangay, lalo din sa mga hararayong sityos na dainin sources ng tubig, ano ng panahon. Kunyan, sabi ikwasinda ni napursigi na nakuha ng budget alin sa gobyerno nasyonal. Kaya pigiling na kaya na mapatubigan ako sa mga barangay, kundi mga sityos, kundi luhay-luhay ining planong implementar na sa mga masunod na bulan. Na kunyan, ang technical team kan Kubicol, luhay-luhay naman na pag-survey at mga target na lugar na talagang bigilauman sa mga masunod na bulan o taon. Road rates ini dahil ikuanin na budget mo yan ng Kubicol na ipapatubig mga water system project at sabi na nga ni bako sana sa mga barangay kundi sa mga sityos interong daing source ni tubig sa mga sityos. Yung planong pabugtakan ka ng Kubicol. Aram mo kumpadreng Alano, this is one thing na bako sa pagturul pa itaas ka na Kubicol, budara kara Congressman Pido na Garbin Jr., kara Congressman Saldico, but they are just being true to their word. Right. Rumdo mo pa di, ini an sa indang binutasan na mga pahayag 3 years ago. Right. Halaton lang tabi nindo, sabi na Congressman Pido Garbin Jr., badara Congressman Saldico, naan Ako Bicol, taigwa na ninpig po programa talagang sistema na an sa indanganing projection kaini ka nakaaging taon and iyo managad so nangyari pinunan ka nakaaging taon sundo ngunyan duro diretso na yan. An kagayo ng patakan sarong taon pagapalikodaron duman mo dahil pa sinta budget from national. Iyo. Nag-anap di sa direct diskarte sa Ako Bicol at isuy pa baga so level 1 na megapol so mga tipol sa baga. Iyo. Hindi po yan sa nagkapirang barangay, hindi sa Bicol Region, lalo hindi sa Albay. Iyo. Kaya ngunyan, nag-level up na siya. Hindi lang solar baga. Doon diretso daw iyan, ngunyan dahil ang problema, may budget na, kundi sa matter of, sa panahon dahil yun nga ni
pwedeng sabay-sabay yun. Mhm. Kaya paluay-luay, sabi nga ni Congressman Garvin, at sigurasyon ka na Bicol, paluay-luay sa mga masunod na bulan, talagang expected na ang mga sityos mabugtakan man in water system, so mga daing source talaga na base sa gibunin ng pag-survey o pag-survey ng aning kunyan sabi pa rin. Okay, sige. Yan na informasyon na Lady Southern Area ng Legazpi, Alarmario, DCGP. Salamat, kumpadre Ngam. Sige, tabi ano. Yan. Mga, tabi ano, sandali mo na tayo ng importantehon, tabi. And, okay, sige. Madali sa nads, tamang-tama, ilado-lado tayo ng istorya, ano. Iyan po, yan. Kaitong bago 3 years ago, more than 3 years ago, Sara Congressman na Pido Garbin Jr., buda Sara Congressman Zaldico, igwa na talaga ng projection na arog ka yan, ha? Primero, nagpaadal sinda, nagkaigwa ng feasibility study, inisi, primero digdi sa Albay, lalo na digdi sa Legazpi, an estado kang need kan mga barangay may kinaaraman sa potable water supply system sa mga lugar. And it was discovered na talagang gulpi pa ang nangangaipo. Ini po, day nindo tabi pagpara miraro na tamili haralin ng eleksyon. Dispis yun bangka ini. Bako, more than 3 years an sa indang pagpreparar ka an sabi kini ni Congressman Pido Garbin Jr., water is life. Kung sain baga nagpupuon ang gabos na sibilisasyones, more or less, nagpupuon sa mga lugar na igwa po ni nakukuhaan na maiinom asin bastante, sufficienteng supply ng tubig. Kadaklan sa mga sibilisasyones araw kayan. And kita digdi, establish ng sibilisasyon, pero igwa basado sa pag-adal ninda, 3 years ago, igwa pa nin mga barangay na talagang daipa nin sustainable na water supply system. Igwa man nga ni kita ning water supply system baga digdi sa kasentruan, pero aram ta naman sa ng serbisyo. No need to explain. Ano? But iset aside ta yan. Ang sabi ni Congressman Pido Garbin kay ito, kanakahurong ta, mga 3 years ago, ngaya piyo, daimi iyan tutunungan. Because water is life. Hanapan mening paagi, medyos, na ang mga sityos, mga barangay na sa mga hararyo, including mga far-flung areas, makatana man lamang ning naghahamis-hamis na tubig yun na ready, na sustainable. Maski day pa kaitong sa mga tubo baga pasiring sa mga harong, makakuha lamang ning reservoir, na igwa ning nagsusurup ning tubig pa itaas, igwa ning reservoir na pig-istakan, pagbukas kang gripo duman sa common na lugar na pinag-istabilisaran kan mga water system na ayan, igwa lamang nin makukuan mga taga-barangay. Remember, uminagi pa sa mga super typhoon. Baga, nasa pandemya pa kita, pero dahil po nagpugtas ka na Bicol. Talagang sinustinaran because nakaplano po yan, eleksyon o bako. Ngunyan, pinahiwas pa ta nagkaigo baga sinda ning initial na fund sourcing duman sa national government. Taso ako Bicol baga igwa na nin impluensya ta nasa kawat politika na. Pag ika congressman, igwa ka ni nagkakanigong poder, igwa ka ni kanigong otoridad, buda impluensya. This makes it more na mas napapakinabangan po ka sa tuwing makaimanwa. Nagsourcing danin mga puno na kakua. Giga iyon ang parte, gigamit dyan sa pag-estabilisan ang tabi nin mga patubig sa mga barangay. Kaya yan po, that was, na-conceptualize yan 3 years ago pa more or less. And taan sabi nga ni Congressman Garbin, water is life. Kaya duro-diretso po yan. Magharani ng eleksyon o talagang di duro-diretso, nakaagi bagang taon. So,
super typhoon pati sa Catanduanes. Sa mga lugar duman ada inin tubig baga pinaturbigan baga iguanin mga common supply na. Ay iguanin common na lugar na pinagkukuhaan ng tubig maski puro paano. O kaya yan sa report baga ni Padring Al, maski suara yung mga sityos pagpaadala na pigsusurvey igo paano sida ning team na tatao maghahilingkan na posibleng iguanin na makukuha bagang tubig asin kumpleto sinda makinarya ekipahe buda manpower resources ano kaya yan po duro diretso na mga patubig dakulang pasalamat kan mga yaod yan sa mga sityos barangays na yan at least iguana po sinda ni na nakukuha na nagwawasawas na tubig ano courtesy po yan kan na yan na water system project kan ako Bicol. Water is life. Okay. Diretso, kan mga istorya isiyon ta na report man ni Ans. Ans, what's happening? Go ahead. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, seryoso ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAF na matauan ng permanenteng solusyon. Ang problema sa insurhensya sa satuyang nasyon. Inan sinabi ni NTF-ELCAF spokesperson Undersecretary Lorraine Maria Badoy sa ginibong virtual press conference kay bahan ang mga lokal na media dito sa Kabicolan kung sa iyang sinabi na sa level nasyonal talagang seryoso sinda sa pagtapos kan problemang ining dekada na binilang de pananggad na kukortara. Sinabi niya na ang Bicol daw sa ruman ngunya natatawanan ng prioridad partikular na an islang probinsya kan Masbate dahil sa haros sa sarong simana igwan ni nangyayaring atake o kaya pang-atake kan mga miyembros kan na New People's Army o ining CTG Communist Terrorist Group sa nasambitan ng isla alaga dahil daw ninday ni kakayanon kung sinda sana an maghiro may kinaraman sa bagay ini kung kaya naghahagad na ini ni natabang sa Joint Task Force o kay JTF Bicolandia sa pangenot man ni 9th ID Commander Major General Henry Robinson Jr. tangan ina matawan ini ni magkakaani kong solusyon. Sigun sa iya sa mga nakalihis na report na ipinagpaabot kan JTF Bicolandia naihiling ninda na nakul naman na naiinganyar ninda na mga miyembros kan makateroristang grupo na magbalik loob kumbaga sa gobyerno dahilan sa maabot 600 naman na mga persona nagsurrender si naglaog na sa ICLIT program kan gobyerno ining pagtaon ni Nagiya sa mga dating mga rebelde sa tangan na maging marisindang mga ehemplo kay mga marhay na persona naman pagbalik ninda sa sosyedad. Iniangkabdang kan pahayag kan Undersecretary. Mahirap pa din siya, very challenging pa din siya. Pero sa National Task Force, nararamdaman na namin, ramdam namin na kasama namin ang taong bayan sa laban na ito. Kung kaya't alam namin panalo na tayo dito. Kasi dito sa nangyari dito, talagang nagalit na talaga ang mundo sa kanila. Wala na silang kakampi. Isinusuka na sila ng Pilipino. Sigun kay Yusek Badoy, dahil man dapat na ikaadit ang mga Pilipino, lalo na mga Bicolano na pag matapos ang administrasyon ni Presidente Duterte dahil na ipapadagos ini, kailan sa dainin lagod ng politika ang pagtapos sa makateroristang grupo, kundi welcome sinda na ipasagiraray ang mga accomplishmento ini sa masunod na administrasyon. Naihapot lamang kung ano sa indang kung namamatian ka na subi si Presidente ka na gustong patangkasan ng pundo yan na sa indang programang pinapipatangkasan ng pundo ni Senador Lacson. Sabi kayo ni Yusek Nabadoy, importanteng may funds ang mismong council kining NTF-ELCAF. Dahil man sila basta-basta makakahiro kung paralisado ang pondo ninda. And so, pasapikaran niya tabi sa PIO, kaya po ang programang ini, fondong ini sa programa ni ICLIP o ining Enhanced Comprehensive Program, Integrated Program, tangan ina kumbaga supig tataunin ng livelihood assistance duman sa mga nagsuko o nagsurrender na ng mga miyembros ka na makateroristang grupo. Yun, kung matapos ining turno ni Presidente, supig sabi na ididiretso da yan tabi? Yes, sabi ni Yusek, ibig sabihin tapos ngayon ang administrasyon Duterte, dahil na maipapadagos ini, kundi sabi nila, we will hand over this to the next administration. Matabang man giraray sinda kumbaga yung manggiraray man tinigoan ng kumbaga obheto na matapos na ining dekada ng problema sa terorismo. Nya kumangga na si Manay Lene o kaya so ibong. Yan hindi ko alam.
Ipatangkasan nga ni isin ng pundo. Ay, nakambuhay ito sa Pilipinas. Sige. So yan tabi Sir Rio na naging pahagag kang level nasyonal sa ginibong press conference di napigatiran kan mga lokal na media sa Bicol. Ange Galero, DCCD. Salamat, Hans. Istorya halid dyan sa luwas. Okay, bago kita mag-station break yun, may nag-upload tabi, may nag-upload. Dali lang. Baka kung ano ni po na may gusto man na ipaabot tabi sa programa. Halo, marahay na hapon tabi. Marahay na hapon, sir. Opo, si Sai tabi ini. Kaya pwede ako magpubisto, sir. Kasi gusto ko lang mapundo ang tupada sa Bakakay. Si Sai po, hello, taga Sai po ini. Taga Bakakay po ako. Sai po? Taga Bakakay lang, sir. Ano po ito? Hello? Ha? Hello, sir. Taga Bakakay po ako. Dahil po na kung magtaram ki pangalan ko. O sige po, ano po ito? Nata, kasunod gawing tupada di sa Bakakay. Tapos, mga pardin lang sira sa tinampulig sa may mga sidewalk ang barangay til barangay kartel. Di ipaabot na sa pulis, tabi, budas otoridad. Yeah. Ako, sir, nagpawot sa Indo. Oh. Dito. Ako mo, taga barangay tulad. Kasi nagparatext ako sa Indo dahil man tabi na Oh. okay lang ito. Okay lang. Dahil man po na nagkaram na dalamang na olabihan. Oh. Dito. Si po ini, si Juma, si Say. Oh, si Sai ka man po. Sir, dahil naman ko po, naputun mo ako baka ma-trace ako pa mga kalaban. Iyo tabi, ipaabot mi na sana ang tabi na problema dyan sa inyo. Ano po? I would like to ikulong atensyon kang barangay captain kang barangay Tilbuda, barangay Tartin. Okay, sige tabi. Tapos po, kung pulis kang Bakakay, sanata, ganyan hindi na kontrol ang pagtarapat ng daligi. Sabi ba, sir? Ano ba? So, epod ka, so, sa DLG bigyan sa ram na sa traffic. Sige tabi. Okay na tabi. Nako kami na problema tabi. Salamat pong maray tabi ha. Ayun po. Okay. Oras Pilipinas alas 4:34. An oras hatod sa Indokang. Downy, magbangong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Sprite, the #1 lemon line refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na. Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300
daang Pilipino bawat taon. Magpabakuna. Huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Bicol Target! Sige, doro-diretso na. Ang bulos pa kan istorya. Aramon ta dyan sa lugar ni Luens. Luens, marhay na hapon. Go ahead. Salamat abi, Sir Pio. Kulang na sanang sabihon ni Department of Health o DOH CHD Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera. Nakapabayaan ang rason kung natatanag kaigwana naman ng panibagong pag-alintutok ng kaso ng COVID-19 as in variants of concern. Ini ang ipinagunambita ni Vera sa press conference na pinag-atindiran kan DC Jimenez ganyan na pagkahapon na kung saan kung matatandaan o minabot na sa 71 ang variants of concern poon Agosto 23 sagkod Agosto 30 kaining taon. Sa 71 na ini, 23 ang iguana ng Delta variant, 15 ang Alpha variant, as in 33 ang Beta variant. Ang kampahayag, Di Vera. Ngayon na po si Search. The search is ongoing. Ang tanong ko rin po sa ating kababayan, biglang po nindo sa mga request at mga natagi. Pinakinggan niyo ho ba kami yung aming tawag panawagan na sundin po yung ating mga health protocols? Sundin po yung ating sinasabi na PDITR strategy sa mga bawat lokal na pamahalaan. Bakit ko po tinatanong yan? Kung yan po ay nasundan po natin, sa tingin niyo ho ba magkakaroon tayo ng search ngayon? Kung talaga hong in-implement natin yan, kung nag-cooperate po yung ating mga kababayan na Bicolano, sa tingin niyo ba po magkakaroon tayo ng search? Yan ang tanong ko po sa inyo. Ngayon po, nandito na si Search. Nasagot na po yung aming katanungan. Kaya ngayon po, lahat pong strategiya po, binabauli na review po namin yan sa aming mga ospital. Para ho ulit, matingnan kung kaya ho namin. Kaya ho natin, kaya din ninyo po sa panagutan ang search na ito. Lahat na po aming ospital, yung tatong malalaki po, madali na ho silang kanilang mga wards, ICUs. Ang ating privado pong ospital, ganoon din po kanilang status. Kaya ngayon po nananawagan na ho kami sa ating mga lokal na opisyalis po na ang ating home contact tracing po ay napakalaki bagay. Ito po ang isang susi para makontrol si COVID. Contact tracing po siya at saka isolation. Yun po, ang katanungan ho namin noon, kumusta na po yung status ng ating TTMS na lokal? Ba'y operational siya? Ito ba'y operational na? Kasi po ito ang sasalo po ng ating mga kababayan na asymptomatic o moderate na yung po doon. Vision word na yan. Simple lang po siya. Asa na ho tayo ngayon? Kayo na po makapagsabi sa amin. Si Dr. Ernie Vera tabi, Sir Pio, sa iyang pahayag. Sign and expression of kuha na yan kumbaga inda bako sa pagkunyan desperasyon or what. Tama si Dr. Vera may kasabihan baga, the virus does not move, Roger. people moves virus. Correct. Kuha na pagal na si Dr. Vera, DOH Bicol. Totoo lang, pigya dagugon mo, if you will read between the lines, pagal na si Dr. Vera. Correct. Ang director kan DOH. Oo, kulang na sana tumaram, sala taman sana ngaya. Iyo na nga ni. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, hali sa pinagatindiran kan DC Jimenez, kunya na pagkahapon na press conference may kinaraman sa pag-search na naman kan COVID-19. Mga dagdag na bareta, ako po si Luens Burse Barcena. Salamat Luen sa agabeltadahan tayo sa tingog kan banwaan. Tangon niyan ang kaso niya sa bilog na Pilipinas, 22,000 John. 22,000 na kaso ng COVID. And igwa pa ng statistics, sa 10, 7 kaan Delta variant.
I-connectar ta naman sa pahayag ni Dr. Vera, Director kan DOH Bicol. Sagayan, tingog kan banwaan. Renz, marhay na agama, kaya marhay na hapon. Please go ahead na, Renz. Yes, maray na po tabi Sir Pio. Din na maray na po sa mga prantabay, sa mga tuganyato, mga bareta, lampas 5,000 ng mga ayam, ang nabakunahan digdi sa Banwaan kan Daraga. Yan ang pinaluwas sa datos kan Municipal Agriculture's Office na kung saan, ining 5,000 digdi sa naini solamente sa sentrong mga barangay, na kung saan yun yan, isa ng grupo si Minubog naman, sa mga rayong barangay digdi sa Banwaan. Sinabi ni Bernabel J. Matosiños, ang pamayakan Municipal Agriculture's Office, na talagang magayon man naging kooperasyon kan mga residentes digdi sa sentro. Gayon yan ni ansaro sa mga problema nga pinagraramay sa inda na dakol na mga ayan na delikado kung makakagat, posibleng igwang rabies, asin makadiskweda pa ng persona. Kaya sa ngunyan na sa indang grupo naglibot naman sa mga ararayong barangay, asin parang pangapodan kan sa indang opisina sa Gabos na gusto magpabakuna, na alatun sa naan sa indang grupo, asin magpalista naman sa mga barangay, tanganing mabakunahan sa indang mga ataman na mga ayam. Roger. Yan naman na barata digdi sa luwas. Renz Luna, this is Javiñas. Salamat, Luen. So kay Ren, sa dagdag na istorya dyan sa Daraga, bako naman yan sa mga hayop, ano? Sige. Kumparing Jim, what's happening, man? Yes, salamat Abi Pade. Maray na maurano na pagkahapon sa mga dagdag niya itong bareta, edukasyon na naman ang tutok mo niyan ni ABC Federation President Cap Adrian Sulceda Canpulangi, kung saan napapanahon na naman dahil sa madali na ang burukasan ka na klase. Actualmente may mga brigada eskwela na ang schedule ang mga lambang eskwelahan. Haros kada public school campuses pigbibisita mismo ni Cap Adrian Salceda, asin may mga pigtatao man na mga bagay-bagay na pwedeng magamit. Gamiton kan mga teachers in preparation sa burukasan ka na klase, ganyan burukasan ka klase September 3 sinabi si Pare. Aski bako pa face-to-face na sistema, alagad ongoing ang programang Brigada Eskwela na pinag-gigibo pada taon kan na Department of Education para mapangatanganan ang mga daymanikaran mga school campuses kung nailikod mo sa kaging mga aldaw na dahil face-to-face pig-araw utanan mga school campuses. Kung anoan na pighagad kan mga eskwelahan, pig-inguwa kan ABC Federation ka President ka na Pulangi na makapagpaabot ni na tabang, makapagtao ka na mga pwedeng makontribuer sa mga pangaipuhan na makakaya disponiron ka na nasabing opisyal. Mga rin kupon band para sa mga teachers, kabilangan na sa mga pinagdidistribuer ni Kapitan Adrian Salceda. Sa ngunyan, nagluwas tabi pa kung sumahon sa mga inot na mga bulan na programa kayo bako sa naman sa ngaran ni agrikultura, hanap buhayan, pinagre-reparo ka na ABC Federation President Carpulangi, kundi pati edukasyon, parte sa mga programang pigasika sa ngunyan, kan pamayokan na mga punong barangay sa Banwaan kan Pulangi. Posible, sa mga masunod na aldaw, ibang programa na naman na dalawang susog sa mga plano pangkapalibutan na pangkausugahan ni Kapitan ABC Federation President Cap Adrian Salceda. Talagang si Sarumsum, kumpadring Jimmy. Kaninot ba kung matatandaan tabi pa mga sikas niya sa agriculture, mga patanom, landscaping baga, sa hanap buhay, sa tupad, and ngunyan, iskwilahan na naman tabi pa Roger! Madagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si GB News. Salamat pa din, Jim. Diretso, kan mga istorya. Yan sa luwas. Pading Jomar, what's happening man dyan sa First District? Good afternoon, go ahead. Salamat Pading Pio, good afternoon. 75% ng kompleto ang bagong linya kan tubig digdi sa Banwaan kan Tiwi. Ini ang ipinahayag ni Mayor Ami Villanueva, kasabay kan pagsasabi na day maloy na panahon magagamit na ang bagong linya kan tubig na hali sa Tina Spring digdi sa Barangay Kale. Sayang sinabi na pinag-interconnect na din dyan bilang testing kanakalis na ongonyan na simana duman sa main line asin na discover ninda na magayon man so pakakabit asin dainin ano pa madalik alagad liwat ni daining pigali tangani na trabahohon ang natatadang 15% kung sa inkari barigdi ang pagbugtakan mga abang na linya para sa mga metro sa lambang
residensya na matatangudan. Sinabi kan alkalde na bago niya ipasementong padagos asin matahuban na ang linya kay puan may abang ng mga linya para sa metro tangani na day na magbungkaling kung may kung mapakarabit na ang mga residentes. Ining bagong linya hali sa Tina source iyo ang masupply na sa Barangay Kali na maresulta tangani itong supply na tubig sa Barangay Kali hali duman sa Luminuho Spring na 40% minadalagan sa nadidi sa Barangay Kali. Yes. Iyo ang tatangkaso na asin ipapadalaga na duman sa nagkapirang barangay sundo sa sentro kan Banwaan kan Tiwi na maresulta sa bastanting supply kan tubig. Roger. Yan pa rin mga ragdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jim, kaya pading Jomar, diyan sa mga istorya man sa Tiwi. Marahi-rahi na dyan sa mga maabot. Alat-alaton lang ang supply nin tubig sa sentro na mismo kan Tiwi. Tayo na po mga additional sources, pinagigibuhan na ning remedyo na ma-rechannel itong mga dagdag pang sources, mapabulos man po dyan sa sentro kan Tiwi. Ano tabi? Salamat kan sa inyong paghinanyog sa pangarang kabilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez, tulos naman na masunod, News Director Edwin Peralta. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.